24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Feliz merdia, feliz djaweps y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia aki na na Canal 90. Caminda cu awe, 13 di november, nos ta bay comparti cu bosonan temanan importante, educativo, semper uh, treciendo tambe e positivismo den bo dia. Danki pa nos sanos. Bo por follow nos ariba nos Instagram, Facebook, bo por WhatsApp mi na 568 9000 y riba cable canal 432 tambe bo por scucha nos. Ami ta Jenny Ray Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. Nos a bay papia awe tocante salud masculino su importancia. Y tambe parlamentario di Futuro y AVP a duna ley di Rijkswet Hoffa consensus pa sigui caminda na Hulanda, segun Carlos Bermudez. Y segun parlamentario Ruthlyn Lindor, nos mester priorisa casonan cu ta impacta comunidad. Evelyn Wever-Croes ta bisa cu ministernan ta tuma decision riba minister plenipotenciario sin consulta cu parlamento. Y Fundacion 131 cla pa Dia di Derecho di Mucha. Y tambe Aruba Fashion Week 2025 lo tuma lugar dia 11 te cu 14 di december. Nos lo tin tambe noticianan internacional, entre otro Trump ta firma proyecto di ley pa pone un fin na shutdown di gobierno di Merca. Y awe nos ta bay tin nos ultimo sesion di Na Caminda pa COP 30, Voz di nos Pueblo, cu nos reportera Oriana. Y tambe nos a comparti nos noticianan educativo y positivo. Awe nos lo ta papiando di cultivando energia creativo. Mainta trempan. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia di awe. Parlamentario Dandre Kelly ta kere cu e cooperacion cu Hulanda ta un proceso di aplaudi, debi cu no ta un decision cu a djis cay for di cielo, Pero ta un vision grandi di parti avp unda cu no solamente ta hibando Aruba den un direccion nobo di sostenibilidad climatico y diversificacion economico, pero tambe innovativo. Esei ta algo pa aplaudí. Pakiko? Pasobra e kos aki no a djis kai for di shelu, pero e ta un vishon grandi di partido avp. Caminda cu nos ta hibando no solamente Aruba den un direccion nobo, pero e ta algo cu nos a papia di djele pa basta tempo caba. E ta tempo pa nos bay den direccion di sostenibilidad climatico, diversifica nos economia, pero tambe haciendo di un forma inovativo. E nificacion pa Aruba ta pa nos hiba Aruba den un transicion energetico futuristico. Di manera bo a bisa awor y caba, saca Aruba for di decadencia y dependencia y cu resiliencia pa bay den direccion nobo. O nos ta al tante tambe. Naturalmente cu tin preocupacion rond di esaki. San Nicolas Business Association a papia di djele, coleganan parlamentario a papia di locual cu ta trata desaroyo specificamente di San Nicolas pa basta biaha y por fin nos por bisa cu a ser tuma un decision grandi pa hiba e pais aki den un direccion diferente. Pasobra nos tin di corda. Cu no ta trata solamente di e area di San Nicolas, pero e ta pa Aruba completo. Pero importante pa San Nicolas, naturalmente. Pakico? Pasobra nos ta bay crea un otro tipo di trabou pa pariba. Pero bo ta duna nan tambe un oportunidad pa un desaroyo real. Pasobra nos a ripara ku pa hopi aña a ser papiá, hopi aña a wòrdu eksperimentá ku diferente proyektonan chikito, pero ku no a trese e kambio i desaroyo ku ta deseá. Pero ku e paso aki nos ta hibando Aruba den un fase nobo. I banda di e desaroyo aki, naturalmente nos ta keda ku preokupashon lokual ku ta trata e klima geopolitiko den nos region, ku tambe a wòrdu tresí diferente biaha den notisia, kaminda ku nos sa e tenshon ku tin entre Merka i Venezuela ku tambe por afektá nos. Pero ta importante pa pueblo sa ku nos tin koperashon i rèspèt pa ku Hulanda i a base di koperashon mutuo. E ta importante pa bo sa ku Hulanda ta dispuesto i ta keda esun responsabel pa defendé nos den e region aki. Luna di november ta un luna special pa hende homber. No ta trata solamente riba salud di hende homber, pero ta trata tambe con e hende homber ta comunica y ta cuida su mes. Y den ultimo añanan a pone atencion riba e salud mental y e comportacion. Parlamentario Dan Kelly ta sigui elabora. E luna di november cu ta conoci rond mundo como Movember. Camino cu bo ta haña bo mes cu no solamente ta trata e salud di hende homber, pero ta trata tambe cu e forma con hende homber ta comunica y take care di su mes. Y p'esey mes e ta hopi importante cu durante e ultimo añanan nos a bin ta pone atencion na e mental health di hende homber y vooral tambe na e comportacion di e ser masculino. Caminda cu nos mester bisa ban papia, ban kibra e stigma, ban cambia e cara. di lokual ku ta trata salud maskulino. I pa kòpel esaki bèk ora ku bo bai na e parti di e área di e rafinaderia, ku tambe mi ta hopi kontento ku porfin nos ta tuma e paso pa sera e rafinaderia aki pa semper pa un motibo spesífiko di lokual ku ta trata salud di nos hendenan. Salud speshal di lokual ku ta trata hendenan ku a biba hopi serka di e rafinaderia aki. Vários di nos por kòrda ora ku huma tabata bòlter bai ariba e pueblo di San Nicolas, kon nan tabata sinti nan mes. Sifranan ta mustra ku tin malesanan króniko ku lastimamente ta na un nivel mas halto banda di pariba di nos isla. Esei p'esei mi ta aplaudí un bes mas e vishon di Gobièrnu avp Futuro pa por medio di resilensia sera e kapítulo aki, kòrdando naturalmente sí na lokual ku ta trata e nifikashon históriko-ekonómiko di e rafinaderia aki, pero ta tempu pa nos trese balansa bèk den nos paraiso. Esei tabata parlamentario Denrick Kelly. E parlamentario Carlos Bermudez eh, di fraccion di AVP ta elabora riba e reunion cu a trata e ley di Reino Rijkswet Hoffa. E parlamentario ta reacciona riba un articulo cu ta bisa Un mayoria limitá a aprobá lei pa supervision finansiero. Manera cu pueblo sa, ayera nos a trata e tema Rijkswet den den Parlamento, pero e anochi despues di e reunion mi a tuma nota di un articulo cu a sali ariba medio di prensa caminda cu ta menciona cu un cu na mi lese un rato cu ta para cu un mayoria limita a aproba ley pa supervision financiero. Mi kier a splica pueblo un rato en corto cu ayera nos no a trata na aproba of no e Rijkswet. Ayera nos ta toca e tema di Rijkswet, pasobra e Rijkswet mes e tin cu cana su caminda ainda. Rijkswet tin cu bay Raad van Staten, e tin cu bay van Raad van Advies ainda. Osea cu ayera ningun partido no a aproba of desaproba e ley di Rijkswet. Esey mi kier ta un tiki duidelijk pa pueblo comprende pa nos no tin un bruhacion. Osea ayera loke si nos a aproba ta un mocion cu a worde entrega dor di fraccion avp Futuro caminda cu nos ta bisa gobierno pa sigui e caminda, busca e consehonan pa al final ora cu nos haya tur e consehonan pa e ora nos ta bay debati atrobe y al final tuma e decision si nos ta para tras di e Rijkswet si of no. Esey ta e punto di Rijkswet cu mi kier a just corigi un un rato. Mi mester bisa cu e reunion a dura bastante largo ayera, pero nos ta contento cu e resultado y nos ta mira cu al final tur partido por a a comporta nan mes manera debe ser, pasobra ta esey ta e caminda cu nos tin cu bay. Nos por debati den sala di parlamento, pero nos mester respeta un y otro y semper cu e respet mester ta na promer lugar. Anke mi ta kere di parti di parti di oposishon tin basta pa siña ainda loke ta trata e parti di rèspèt. Den otro noticia, e parlamentario kier para ketu un rato riba un decision cu a keda tuma djasabra ultimo entre Prome Minister di Aruba, señor Mike Eman, y tambe Prome Minister dimisionario Dick Schoof, cu a yega na otro cu lo bay desmantela e tereno di refineria na San Nicolas. Gobierno Di representá pa nos Minister President señor Mike Eman den kompania di señor Dick Schoof, Minister di Minister President di di Hulanda, dimisionario mi mester bisa, ku kaminda ku Minister President a duna di konosé ku lo bai desmantelá e tereno di refineria. Anto esaki ta un logra historico pasobra nos sa cu e refineria aki a aporta na economia di Aruba pa mas di cien aña. Pero nos sa tambe e situacion actual cu nos no por sigui cu e. e refineria, sigui ku plannan pa habri e refineria. Nos tur sa ku durante e añanan tras di lomba ku e refineria a bai hopi atras i awor a yega e momento pa tuma desishon kiko nos ta hasi kuné i nos por a mira ku nos Minister President señor Mike Eman a tuma e desishon kaminda ku ta bisa nos ta bai desmantelá e refineria i nos ta bai sania e e tereno. Anto akinan bo ta mira tambe ku di biaha a hasi un petishon na Hulanda i Hulanda a duna kaba di konosé ku e ta bai saka un man pa yuda Aruba den esaki. Banda di esei, Hulanda tambe a bisa ku bo sa kiko nos ta bai mira ku e gobièrnu aktual ta pará tras di transishon energétiko. Anto esei ta un di e motibunan tambe ku el a bisa bo sa kiko nos ta bai duna e pais Aruba aki 53.6 miyon Pa nos por kuminsá e proseso di transishon energétiko. Kiko esaki ta ke men? Esaki ke men ku e ta bai yuda pa nos bai stabilisá e ret di koriente ku nos tin awor aki i pa nos por kuminsá krea e posibilidat tambe pa amplia nos energia via solar i tambe pa yega e momento kaminda ku nos ta bai bira ménos ménos dependiente di e heavy fuel oil. Kemende esaki ta un logro históriko kaminda ku mi mester bisa ku mi tin ku felisitá gabinete avp Futuro pa para den sapato, tuma desishon pasobra nos tin ku move on, nos no por keda pensa den pasado, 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 pero nos tin ku pensa riba e futuro di e pais aki pasobra manera ku nos tur sa pa shete aña i mei kaba Nos no a mira nada cu ta planes pa e futuro di e pais aki. Y un otro punto cu ta para den e plan di gobernacion 2025, 2028 ta Fintech. E Fintech Study cu Minister Geoffrey Wever ta trahando riba dje. Y den e plan di gobernacion ta para busca inversionista pa usa parti di e tereno pa pensamento di desaroyo pa Bitcoin. Esaki ta specialmente pa e generacion nobo nos dilanti, segun e parlamentario Carlos Bermudez. Mi ta mira tambe un punto cu ta para den e plan di gobernacion 2025, 2028 cu pa mi tambe ta sumamente importante y mi sa cu Minister Wever ta trahando duro ariba dje ora cu nos ta papia di Fintech. Den e documento aki, den e plan di gobernacion 2025, 2028 ta para Buska inversionista pa usa parti di e tereno di refineria pa bitcoin mining. Anto esaki ta pa e hobennan e fonan ku ta drumi lanta ku fintech den nan kabes ku bitcoin. I men tin planesnan shornan tin planesnan pero mes Rosé mi kier a bisa nos mester tin un tiki pasenshi pasobra manera ku bosnan sa shete aña i mei nada no a wòrdu hasi pa e pais aki. Awor aki gabinete avp Futuro Tin challengenan grandi, hopi grandi, i nos mester por comprende cu ta tur cos nos por haci awe pa mañan. Pero si nos ta mira e cambionan cu ya a tuma lugar, subimento di bijstand, reparatietoeslag, awor aki den pipeline tin un subimento atrobe di e reparatietoeslag. Nos a mira cu a yuda e muchanan cu ta bay school cu schoolgeld, schoolbijdrage. Te men, nos ta mira cu e gobierno aki berdaderamente ta traha pa e pais aki, pero Naturalmente nos como parlamentario kier mira nos mocionnan cu nos ta entrega, tambe nos ke mira accion ta wordo tuma mescos cu awor aki nos ta mira e mocion di nos colega Mike de Meza cu a scucha, a wordo scucha y a tuma accion di biaha pa ehecucion. Anto esaki ta e manera cu nos mester traha. E parlamentario di Futuro Rutlin Lindor ta pidi pa traha riba un sistema ku ta priorisá kasonan ku hopi impakto den nos komunidat. Segun e, hopi kasonan na Aruba ta tuma demasiado tempo pa wòrdu solushoná, apesar ku e lei ta bisa ku tantu e víktima komo e sospechoso mester haña un proseso rápido. Mi fe 2012 eigenlijk mi ta bogando p'e na Aruba riba Dia Internacional di Derecho di Humano. Nos a kabi trata e EVRM un par di siman pasá. Tambe mi a proponé e pregunta ta kon largo kasonan tin ku dura aki na Aruba. Mi sa ku e ta tin diferente faktor. faktornan ku ta trata ku ta tuma hopi largo pa un kaso bini adilanti, pero e no ta fair. Den lei nos tin algo ku yama due process, ku kasonan mester wòrdu tratá asta pa e dader, e sospechoso, i pa e víktimanan zo snel mogelijk. I nos ta wak ku aki na Aruba vooral na kasonan ku ta hopi impaktante den pueblo ku tin bia e ta tarda asina hopi. Un ehemplo ku mi por duna ta e kaso di señor Ede Lanoy. Ainda mi ke pidi ègt kondolensia na e famia ku pueblo ta puntrando dikon e ta tarda asina largo pa e yega padilanti. Tin diferente faktornan pero mi ta kere si ku a bira tempu pa nos bai traha e faktornan aki. Riba dia di derechonan humano mi a puntra e señora ku ta ta kinan ku ta traha den korte pa derechonan di humano. Anto el a bisa ku nan tambe tabata tin un tempu ku nan tabata tin e problema aki i loke nan a hasi ta bai wak nan kasonan i wak kon nan por priorisá nan kasonan pa asina nan kasonan ku ta impaktante por haña prioridat. Anto mi ta kere ku por ta ta tempu pa nos bai over na traha na un sistema aki na Aruba. Di mes e tin di haber ku tekort di personeel, kon di na polis, na OM, kon onderzoeknan ta wòrdu tratá, pero e no ta eerlijk. Awor ki mi a menshoná e kaso di meneer Lanoy por ehèmpel, pero un par di luna pasá tabata tin un kaso di un víktima di tráfiko, na unda bo ta wak ku despues di dos aña e famia ta bai haña resultado di e kaso. Dus atrobe bo tin ku bai pasa dor tur e dolor ku bo a pasa dia ku bo famia a wordo matá den un kaso di tráfiko i dos aña despues pas e kaso ta bin dilanti. Di fe 2012 mi ta bringando e kasonan aki pasobra e no ta eerlijk tampoko pa víktimanan ku a pasa den abuso seksual ku bo tin ku bolbe wordo den kriminologia nos ta yama e revictimisá bo ta bolbe pasa dor di tur e dolor i proseso ei dor ku e kaso a tuma muchu largo pa yega na dilanti. Den marco di e campaña Orange the World, dedica na concientisacion contra violencia domestico, parlamentario di Futuro, Ruth Lendor a expresa su preocupacion cu e cifranan di violencia domestico na Aruba ainda ta alarmante. Señor Lendor ta indica cu e kier sa kico Minister di Husticia tin planifica pa mehora prevencion. Nos ta den luna di contra casonan di violencia domestico. Jammer genoeg nos ta wak cu e cifranan na Aruba ta alarmante, e ta keda alarmante. Y mi pregunta ta na Minister van Justitie, kico nos ta haci riba esaki? Nos ta haciendo hopi di awareness, nos a cambia hopi den beleid. Ainda mi ta wak demasiado bia den korant, señora no a kier a entrega keho, ku ta algo ku masha tempu no ta den nos leinan mas. Bo no tin ku entrega keho pa un bo sera un agresor. Si bo yega bo wak un hende a wòrdu batí, sea ta un señora, un mucha, un hende hòmber, bo por aprehendé e agresor. Des esaki ta tipi temanan ki ku den e komende wekennan, den simana benidero ku mi ta tratando ku nan ku e minister di hustisia. Pero mi a haña e preguntanan di pueblo, des mi di la mi. Toca e temanan un rato y laga mi aclaria cierto puntonan. Nos ta den luna di concitacion di violencia domestico, bo ta bay wak diferente fundacionnan ta colectando placa, pues ta hopi importante pa e hendenan aki cu ta pasando den cona aki por tin un escapatorio di cas. Hopi bia nos ta bisa pero dicon e señora ta keda? Tin bia e tin cu pa pensa riba su yunan, e tin cu pensa riba su provenir. Dus nos tin cu aporta tambe, pero sigur sigur nos tin cu trata hopi Riba e respet pa hende muhé. Anto e ta kuminsá na nos, e ta kuminsá akinan mes den nos kas den Staten, lokual nos ta yama kas di pueblo, paso nos ta wak ku hopi biaha e respet pa otro i e respet pa hende muhé ta hopi hopi leu fo'i kas. Siguiendo cu mas noticia, parlamentario Evelyn Wever-Croes ta enfatisa riba con importante e posicion di minister plenipotenciario na Hulanda ta. Minister Gerlin Croes a dicidi cu no lo bin cu un minister plenipotenciario mas na Hulanda debi cu e ta sali hopi placa. Pero segun señora Wever-Croes, prome minister Mike Eman a bisa lo contrario. Nos a mira cu minister Gerlin Croes a sali riba e topico akinan pa bisa cu no ta bay bin un minister plenipotenciario mas na Hulanda pasobra cu e ta costa hopi placa. Pero despues di algun dia nos a mira cu minister Mike Eman a sali bisa no no, no ta pasobra cu ta costa hopi placa nos no ta manda minister plenipotenciario. Well, mi di cu bisa cu nos kinan na Parlamento e decision aki ta un decision totalmente desconoci pa nos, nos no a haya niun informacion riba dje. E falta di transparencia cu cual e gobierno aki ta goberna ta increibel. I e ta stroba nos di Parlamento pa por hasi nos trabou. P'esei nos a manda un karta, mi a manda un karta ku bintisinko pregunta pa Minister President Mike Eman, den kual mi a puntr'é si ta bèrdat ku gobièrnu a tuma e desishon pa no nombra un minister plenipotensiario mas na Hulanda. I si ta asina, ki dia nan a tuma e desishon akinan i pa manda nos kopia di e desishon. Tambe nos a puntra ku basá riba kiko a tuma e desishon akinan. Tin konsehonan, por ehèmpel Directie Wetgeving, Raad van Advies, pasobra nos a mira si ku tin konseho di Raad van State, e organo konstitushonal mas haltu na Hulanda, ku a bisa ku ta importante pa bo tin un minister plenipotensiario na Hulanda, pasobra ku e e representashon di Aruba ayanan mester haya un base mas firme, mas struktural. Pues nos pregunta na na minister Mike Eman ta basá riba kiko a tuma e desishon akinanan. Tambe nos a puntra ki ta e desishon kon gobièrnu ta bai akapará e falta di un minister plenipotensiario aya na Hulanda, pasobra su trabou no ta djis un biaha pa luna bai Rijksministerraad, esei ta lo mínimo. Ke men bo por keda manda minister Gerlin Croes tur luna un tres dia e no ta bai yudao pa nada. Bo representashon mester ta struktural i firme i nan pa hasi tur e trabounan ku bo tin ku hasi entre e e reunionnan di Rijksministerraad. E fraccion di mep ta yama esaki un paso cu por kibra e statuto di Aruba. Segun Evelyn Wever-Croes, e cifranan financiero cu Minister Gerlin Croes a presenta ta duna un impresion ekiboca, manera cu si gobierno ta cumpra auto nobo tur aña, mientras cu no ta berdad. Na mesun tempo, Minister Croes ta haci un inversion grandi pa un Arubahuis nobo sin un representante ministerial, Loke mep ta konsiderá preokupante i ta pidi klaridat riba e desishon aki. Finalmente nos a puntra tambe ku si e sifranan finansiero ku Minister Kelly Croes a menshoná, so di leu bo ta wak nan ku ta ta sifranan fiktisio, e sifranan no ta korekto òf no fiktisio, e ta duna un impreshon ekiboká. Pasobra ta hasi manera ku por ehèmpel ta tur aña bo ta bai kumpra un outo nobo òf kosnan asina kual no ta e kaso. Nos a puntra tambe di kon bo ta bai invertí miyones den e edifisio di Arubahuis aya na Hulanda i bo no tin un minister einan. Nos a manda e karta aki, mi ta spera sa e kontesta, bai nou nos tin mas di nuebeshen pregunta sin kontesta, pero mi ta spera di bèrdat ku nos por haña kontesta pronto riba e preguntanan aki pasobra nos ta kere i esei ta nos konvikshon komo mep i sigur mep den gobièrnu bèk lo pèrkurá Pa atendé ku nos relashonnan den Reino na un forma responsabel i un forma transparente, ta importante pa bo tin un representashon aya pa evitá hustamente loke ta pasando awor, ku Hulanda ta bin imponé, ku Hulanda ta bin eksigí, por ehèmpel den e tema di e Rijkswet Hoffa. Ademas e ta un posishon ankrá den nos statüt. Si Aruba mes kuminsá mishi n'e statüt, kuminsá kibra i mina e statüt, ki bo ta laga pa Hulanda hasi mañan? Tata Evelyn Wever Croes. Y hace bocos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. New India Assurance pa ayudabo y segura tur loke ta e seguronan di cas, e seguronan di auto. Y tambe Cuts and Curves habri te cu 10 or di anochi awe. Pasa na cualkier di e shete sucursalnan di Subway y busca bo pan perfecto di balans di proteina y berdura. Y tambe pa un bon koffie fresco geroost, Coffee Break ta esun cu ta dun'e y ta trahe pa bo kinan mes na Aruba. Nos ta bay un break y ora nos bin bek nos ta continua cu nos seccion di noticianan internacional y entre otro Trump ta firma proyecto di ley pa pone un fin na shutdown di Merca di gobierno di Merca. Pa nos tur pa celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un di tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Y nos ta bek ora exacto ta 12 ora y 34 y nos ta continua cu nos seccion internacional unda cu Trump ta firma proyecto di ley pa pone un fin na shutdown di gobierno di Merca. Presidente Donald Trump a firma un proyecto di ley di financiamento di gobierno ayer anochi, poniendo un fin na un shutdown record di 43 dia, cual a laga trahadornan federal sin pago y a causa interrupcionnan grandi. E proyecto di ley ta financia e gobierno te cu 30 di januari y ta reverti e retiro di trahadornan federal durante e shutdown. Democratanan tabata kier extende subsidio di cuido di salud, Pero republicanonan a bisa cu esaki ta un asunto separa. E ceramento a intensifica divisionnan partidista, cu Trump tumando accion unilateral inusual pa presiona democratanan pa concesion. President Trump signed a bill ending the shutdown just a couple of hours after it passed the House. Yeah, where while relief is on the way for hundreds of thousands of government workers who either worked or were furloughed without pay, it could take some time for air travel to get back to normal. Jared Hill explains. With the stroke of the president's pen, the longest government shutdown in U.S. history has ended. It's an honor now to sign this incredible bill and get our country working again. President Trump pointed blame at congressional Democrats, though CBS News polling shows Americans put the onus on both parties. Democrats in Congress shut down the government of the United States in an attempt to extort American taxpayers for hundreds of billions of dollars. Hours earlier, the House passed the bill to fund the government through January 30th, give federal workers back pay, and reverse shutdown related layoffs. The measure also included three year long spending bills to fund multiple programs, including SNAP. Six Democrats crossed party lines to vote yes, two Republicans voted no. All this was, was utterly pointless and foolish. House Speaker Mike Johnson hasn't committed to a vote to extend Affordable Care Act subsidies, the Democratic sticking point. House Democrats say they'll keep fighting. We believe as Democrats that health care has to be a right and a right that's affordable and available to every single American in the United States. With the shutdown ended, federal workers could start getting back pay within days, but it could still take some time for full food aid to be restored for 42 million Americans receiving SNAP benefits. Meanwhile, at the nation's airports, flight disruptions are expected to extend into the weekend. Jared Hill, CBS News. The White House's Council of Economic Advisors estimates the shutdown cost the U.S. economy around $15 billion a week. Y siguiendo cu mas noticia internacional, e-mailnan di Epstein ta mustra Trump tawata sa di abuso, asina demócratanan ta bisa. Y demas noticia di Merca, demócratanan di Cámara a publica tres e-mail for di e propiedad di Jeffrey Epstein, cu ta sugeri cu Presidente Donald Trump por tabata sa di e abuso aki. E mensahenan obtení pa medio di un citacion ta parti di 23 mil documento bou di revision di e Comision di Supervision di e Camara. Den un email di 2013, Epstein a bisa Ghislaine Ghislaine Maxwell cu un victima anonimo a pasa oranan na su cas hunto cu Trump. Un otro email di 2019 a afirma cu Trump tabata na altura di e victimanan y a pidi Maxwell pa stop. Trump a nega cualkier involvimiento yamando e declaracionnan aki un hoax, mientras cu medionan di comunicacion no a verifica e emailnan independientemente. Sobrevivientenan y legisladornan ta sigui exigi mas revelacion. Y tambe estudionan nobo ta mustra cu tur modelo di AI a faya den testnan di seguridad pa control di robot. Ayera, un estudio publica den e International Journal of Social Robots a haña cu robotnan cu ta wordo alimenta pa AI no ta safe pa uso general despues di testnan cu e Large Language Models tras di ChatGPT, Gemini, Copilot, Llama y Mistral AI. Ehempelnan concreto ta mustra cu tur modelo a aproba comandonan pa kita yudansa pa mobilidad. E modelo di OpenAI a aproba intimidacion y potretnan no consensual, mientras cu e modelo di di Meta a aproba ladronicia y raportahe basa riba intencionnan di votacion. Desaroyadornan comercial ta coriendo pa construi robotnan, Pero e estudio ta advertí ku modelonan popular no ta safe ainda i mester di normanan mas halto, speshal pa hendenan vulnerabel. I laga nos pasa na nos sekshon di Na Kaminda pa Cop 30, Bos di nos Pueblo. Awe, den nos último seshon, nos lo tende di juffrouw Etselin Gomez. Etselin ta un docente na Edu Campus. Un hoben profesional cu ta activo den comunidad y ta contribuyente na The Sunrise City Coconut Collective. El a conta di su experiencia durante su representacion di Aruba na Uzbekistan y den e foro pa hoben organisa pa UNESCO. A puntra e juffrouw Etselin con e ta sinti cu cambio di clima lo afecta nos comunidad na Aruba. E ta indica cu nos cultura por wordo afecta, indicando riesgonan pa nos carnaval. Mi nomber ta Edselyn Gomez y mi ta un educator, un educador, un docente. Y mi tin mi master's opleiding den taalwetenschap. Mi ta un persona cu ta boga, that's me. Mi ta, nada di inhusticia mi no gusta, dus mi ta boga pa anything. Whether it's person with disabilities, climate change education, that's me. Pa cu cambio di clima, mi ta echt sintié personalmente, pasobra mi gusta cana bay beach, anto awor mi tin cu echt calcula e horarionan cu mi ta sali bay beach. Pa asina e calor no afecta mi persona. Mi gusta family time tambe, anto ya cu adulto di mayor, anto tambe ora e calor ta afecta adulto di mayor tambe vooral. Y pa cu Aruba mi ta sinti cu e cambio di clima lo afecta diferente sector, vooral e parti cultural. Mi ta kere cu carnaval lo worde afecta pasobra lo bay tin menos participacion pa cu esey. Juffrouw Etselin ta sigui riba e tema di carnaval y sector um, laboral. Cu ta trata di accionnan cu ta wordo tuma pa reduci e impacto di calor. O tin gruponan cu ta specialmente vulnerabel, manera adulto mayor y baby. Pa nos adapta carnaval ta core e riesgo den futuro di tuma lugar paden en bes di pafó. I den e sektor laboral lo tin mester di mas konsiderashon ku trahadornan ku ta laborá pafó. Ya ku kambio di klima tin su diferente impaktonan, pa asina adaptá na e impaktonan ku uno komo menshoná ku ta karnaval, lo tin ku kuminsá pensa òf adaptá e plan di kon probablemente nos eventonan kultural òf trabounan laboral lo wòrdu despleha dor di e kambio den klima. Dus pa ku karnaval lo tin ku kuminsá pensa probablemente unda er nos ta pone karnaval si kalor bira demasiado pa nos adulto mayor, nos baby anto tur esun ku ta partisipá. Mesun kos a konta tambe ora pa departamento òf ya e sektor laboral ya ku bo ta wak tin hende ta traha pafó den kalor pero tin hende ta ta wòrdu afektá dor di e kalor esei nan ta haña atake di kurason òf diferente kosnan pa ku nan salud. Esei lo tin ku kuminsá pensa e ora e por ta trabounan ku ta wòrdu ofresé pafó lo tin ku bira trabounan di paden e ora ei. Regardando e aspecto di participacion y representacion di Aruba na e dialogo internacional tocante cambio climatico, Juffrouw Etselin ta splica cu su experiencia na e di diescuatro foro pa hoben di UNESCO a duna e oportunidad pa conoce con nos isla. como como isla chikito ta wordo mira internacionalmente den un tema asina grandi. E ta splica cu e oportunidad a habri su wowo cu nos como pais mester crea nos propio espacio den e dialogo aki. Pasobra en berdad nos experiencia ta otro cu esnan cu ta carga y ta lidera e dialogo tocante cambio di clima. El enfatisa tambe cu aunke no tin espacio ainda pa pais Aruba, nos mester asumi esaki y activamente participa pa asina yega na intercambio di conocimiento y experiencianan cu nos ta biba al respecto di impacto y solucion. No mester habri nos boca pa no keda atras. 27 pa 29 di òktober a tuma lugá e 14, dieskuater edishon di e Youth Forum òf e Foro di Hóben na Samarkand, Uzbekistan. Anto e parti importante pa ku esei ta pa bos di hóben wòrdu involukrá den desishonnan ku ta wòrdu tumá espesífikamente pa nan. Anto e tema di e aña aki tabata. Kambio di klima i su impaktonan sosial. Komo hóben hopi bes bo ta sinti ku bo bos no ta bo no ta bo no ta ni haña un asiento na mesa, anto bo bos no ta wòrdu skuchá. Anto mi ta kere probablemente no solamente pa hóbendes na Aruba pero mi ta kere tin mas hende na komunidat ta sinti esaki ku nan bos no ta wòrdu tendí. ku nan no tin medezeggenschap. Anto mi partisipashon na e foro aki, dor ku mi ta ta rondoná di ku diferente hóben di mas di 153 pais, pa sinta, skucha i wak loke tur nan tin di brinda a base solamente di nan eksperensia. Anto pakiko eigenlijk anan ta boga esei a inspira mi persona pero tambe na na mes momento a empodera mi persona. Mi ta sinti ku anos komo islanan chikito so ami a bai representando Aruba hunto ku nos a tin un delegashon di Caribe anto Tin kosnan ku nos tin en komun, es desir ku no tin sufisiente rekurso pa asina kompartí informashon, pa asina empoderá bo komunidat, pero tambe ora diferente eventonan pa ku kambio di klima pasa, nos no tin e rekursonan tampoko pa nos rebuild. Anto e foro a siña mi persona ku nos eigenlijk. Paso un di mi experiencianan tabata ta cu na momento cu mi mester a warda pa un beurt pa papia, paso mi realidad, dus nos realidad e ora na Aruba ta completamente diferente cu realidad pa bista di paisnan Europeo. Paso anos ta den un posicion cu si nos no habri nos boca, si nos no boga, nos ta worde ignora. Òf asta si nos habri nos boka na tal manera, pero nos no habri nos boka manera nos ta sinti empoderá pa habri nos boka, si nos no hasi esei, tòg nos a wòrdu, nos no ta wòrdu tuma na serio. Pero dor di partisipá na, por ehèmpel, e diferente foronan aki, e diferente konferensianan aki, pa ta einan, pa ta presente, anto aktivamente presente, e ta hasi un gran diferensia. Pasobra ora ei abo ta pone bo stamp, abo ta make sure ku ounke. Bo no tin un stul na e mesa, abo ta tuma bo mesun stul anto traha espasio pa bo bos wordo tendí. Dus e experiencia ta ta uno cu a siña mi persona cu tin bia nos no tin cu warda pa e oportunidad, anos tin cu crea oportunidad pa sigui boga, sigui na manera ami ta bisa sigui rebeldia. So tin bia rebeldia no ta no ta no ta algo malo, foral si e intencion ta puro. E segmento aki a wòrdu hasí posibel pa medio di Fonds Bijzonder Journalistiek Projecten. Y awe ta marca e final di e segmento aki, pero siguramente nos reportero Oriana lo tin mas entrevistanan cu nos lo ta pasando durante nos um, programacion di 90 grado. Nos ta spera di por a concientisa e pueblo di opinionnan di profesionalnan den nos comunidad, expertonan y empresarionan cu ta anda cu e topico di cambio di clima. Mientras tanto, e siman aki ta marca e di 30 aña Ku nashonnan ta bini huntu pa diskutí impakto di klima. I durante konferensia di prensa, Aruba Fashion Week 2025 anunsiá ku evento lo tuma lugá djesun. te cu 14 di december proximo. E siman di moda lo reuni 20 diseñador nacional y internacional, acompaña di modelonan local y di exterior, pa crea un espectaculo di estilo y creatividad. Angel Leon, director di Aruba Fashion Week, ta splica. Estamos muy felices por las alianzas que hemos logrado este año, que Aruba Fashion Week es un evento que viene desde el 2016, nació como una iniciativa de la mano de la Autoridad de Turismo, ATA, eh, con el objetivo pues, de ofrecer a los viajeros, eh, a todo el mercado internacional, tanto de Latinoamérica como de Estados Unidos y Europa, eh, una semana llena de moda, llena de lujo, llena de wellness y llena de diversión, por supuesto. Y este, pues hemos ido desde el inicio del evento hasta ahora increciendo cada vez con unas producciones más grandes, cada vez con unos aliados, unos mejores aliados y estamos muy contentos de que este año se realice aquí en este hotel, como lo ven, pues hotel de ultralujo nuevo que es Joy Aruba by Iberostar, este, donde estaremos ofreciendo estos cuatro días de experiencia desde el 11 al 14 de diciembre. Este año rompimos récord, tenemos más de 20 diseñadores participando entre lo que es los fashion show y lo que es nuestro showroom, eh, donde también en el showroom, como se dijo en la rueda de prensa, le ponemos, nosotros decimos el Buy the Runway Showroom, porque puedes comprar o adquirir todas las marcas que ves en pasarela directamente en el showroom, tanto retail para ventas particulares como wholesale para otras boutiques de Aruba que quieran adquirir esas marcas para vender en sus tiendas. Aruba Tourism Authority tambe ta un di e partnersnan cu ta sostene e evento di Aruba Fashion Week y ta sumamente contento cu por brinda e sosten un biaha mas. Ivelisse Simon, Event y Sponsorship Specialist di ata, ta splica. Aruba Tourism Authority ta sumamente orguyoso di brinda un sosten un biaha mas. Esaki nos a cuminsa di 2016 caba na e inicio di di Aruba Fashion Week y nos a mira e balor agrega cu esaki ta trece pa nos isla durante e luna di december y sigur durante ful e añanan tambe, pero tambe e ta brinda un oportunidad pa nos talentonan local. Desde 2016 nos ta wak un crecemento enorme den e evento aki. Nos ta mira cu nan a haci diferente actividadnan pa atrae e e tipo di turismo cu Aruba ta Aruba ta desea y ta atrae tambe vanzelf. Aruba Fashion Week ta duna e oportunidad na talentonan local pa traha cu talentonan internacional, asina tambe haci Aruba su nomber renombra mas afo tambe internacional. Tur nos ta contento un biaha mas di brinda nos sosten na Aruba Fashion Week. Esaki ta di 2016 caba na e inicio di di e evento aki. Sigur ata ta kere den e producto aki pa atrae tanto nos turistanan internacional pero tambe como yuda nos talentonan local haya nan nomber afo di Aruba. Sigur nos ta invita un y tur pa asisti y sostene e desaroyo continuo cu tin na Aruba di locual cu ta moda y cultura durante Aruba Fashion Week 2025. Y den un conferencia di prensa, Departamento di DVG a anuncia inicio di e campaña Come Bon Paga Menos pa promove alimentacion saludabel y pagabel. Esaki ta un iniciativa nacional pa stimula escogencianan di alimentacion cu ta mas saludabel y accesibel pa tur hende. Judelka Briceño di Management DVG ta splica. Esaki ta un campaña cu nos ta bay draai full aña y nos lo bay inicia cu e parti Cambia bo Slok. Manera nos tur sa, na aña binti 23 nos Departamento di Salubridad Publico a haci un survey cu ta yama Step Survey. For di e survey aki a sali cu e problematica bou di nos hendenan pa cu sobrepeso ta uno alarmante. Nos tin ochenta procent di nos hendenan ta sufri di sobrepeso, di cual 46% di e malesa obes, obesidad. Nos tur sa tambe cu obesidad ta un di e factornan, eigenlijk e factor principal, cu tambe ta ocasiona diferente malesanan manera cancer, malesanan cardiovascular, diabetes tipo dos, malesanan tambe pulmonal. Anto cu e informacion aki Departamento di Salubridad Publico a dicidi cu nos mester bay enfoca riba e riesgonan, kico ta e motibonan y e factornan. pa desaroyo di obesidad na Aruba. Nos campaña kier tin tres meta, un meta ta pa concientisacion di e peliger di bebida cu sucu, duna consehonan practico con pa kies of otro otro solucionnan, otro bebidanan cu ta di menos riesgo y cu no tin sucu. I tambe promové alternativanan saludabel i pakabel pa asina nos por kontribuí na un mihó estilo di bida i tambe salubridat públiko por sigui enfoká riba e prevenshon di nos malesanan no komunikabel manera diabetes tipo dos, kanser, kardiovaskulare ziektes i tambe pulmonal. Esther Vermeulen, beleidsadviseur y focal point NSD's, ta indica cu for di november te cu januari DVG lo bay enfoca pa concientisa riba bebida cu sucu. Lo usa e tema Cambia bo slok. Esaki ta pa trese konsientisashon riba tur e bebidanan ku suku i kiko ta e efekto ku por hasi den bo kurpa, señor Vermeulen ta splika. Di novèmber te yanüari nos ta enfoká riba bebida ku suku. Bou di e tema Kambia bo slok, nos ta desea di konsientisá riba e riesgo pa salud ku ta bin di konsumo eksesivo di bebidanan ku suku, i ta proponé alternativa ku ta mas saludabel i ekonómiko. Nos ta lansa e kampaña awo ku e ta e siman di Dia Mondual di Diabetes, ku ta dieskuater di novèmber, otro mayan. En e ta un momento oportuno pa pone énfasis riba e relashon di bebida ku suku i diabetes. Kon mi kolega mes preseño a bisa kaba, e kampaña aki ta pa krea awareness. Por ta nos tin algun visuals aki pa demostra cuanto sucu e bebida tin. Por ejemplo nos tin un soda, ento tin ocho suikerklontjes, un juice, hopi hende ta pensa un juice e ta hopi saludabel, pero tin casi mescos sucu compara un soda, ta shete suikerklontjes. Akinan nos tin un maltin, e ta 11 suikerklontjes just pa un bliki. En akinan nos tin un energy drink, hopi hende especially e youngsters ta bebe e hopi, e ta dies suikerklontjes, sorry ocho suikerklontjes tambe. Si just pa compara, si bo ta bebe dos maltin pa dia pa un siman, esaki e ta e hoeveelheid di suku bo ta bebe. Imagina pa un luna y imagina pa un aña. So e campaña aki e ta hopi visual en nos ta spera cu you know e visuals aki nos ya crea mas awareness e hende sa you know kico sucu cuanto sucu nos nos bebida tin. Y laga nos continua cu nos seccion educativo cu e tema di awe ta bisa Kultivando energia kreativo mainta trempan. Hopi hende ta papia tokante e poder di rutinanan di mainta. Pero e trampa potensial ta ku esaki por bira un otro obligashon mas den un bida ku ta yen di obligashonnan kaba. Asina, Perdiendo e oportunidat mágiko ku e mainta por duna bo. Pues, ban reframe e rutina di mainta pa un ora kòrtiku mainta nos por kambia e script di e dia for di kiko mi mester hasi pa kiko mi kier eksplorá. Si nos bai kambia e frame. Mainta no mester ta djis un warm-up pa produktividat. E por ta un drèmpel kreativo. Promé ku e desòrdu di obligashonnan subi, e lus di mainta trempan ta ofresé un espasio pa para ketu i skucha, imaginá i kuminsá for di intenshon en bes di momentum. I mi ta kompartí ku boso algun idea. Primeramente, trata trankilidat komo Kombustibel kreativo. E trankilidat di mainta no ta bashí. E ta potensial. Ora nos para keto promé ku e rushmento kuminsá, ideanan ta surgi den nan mesun ritmo. Kreatividat no ta prosperá bou di preshon, pero pa medio di presensia. Number dos, diseñá hábitonan ku ta yama imaginashon bon bini. Un ritual chikito, por ehempel sende un bela, basha un te, un koffie, kisas pinta of skirbi algo, algun liña, ta duna señal na e mente ku e ta safe pa krea. E gestonan aki ta ankra nos, transformando momentonan komun den invitashonnan pa inspirashon. Number tres, mantené bo práktika kreativo bibo atrabes di variashon. Laga bo kuadro di mainta keda stabil, pero laga su kontenido keda kambia. Sketch un dia, skirbi liber e siguiente, reflehá riba un soño un otro dia. E variashon subtil aki ta tene e mente lantá i e chispa kreativo renobá. Dus ora nos ta aserká e mainta manera un partner en bes di un warm-up, nos energia ta kambia. Di lihé pa kurioso, di gefocus ariba tarea pa simplemente bibo. Kada salida di solo ta bira un kolaborashon trankil ku imaginashon mes, un chèns diario pa redescubri loke kier wordo crea pa medio di nos. Y den nos seccion di noticia positivo, awe e titulo ta Arte ta bon pa bo, con bishita un galeria por boost bo salud. Un estudio di King's College London a haña ku pasa tempu den un galeria di arte òf un museum no ta solamente enrikesé e mente i e alma, pero e ta bon pa e kurpa tambe. Investigadornan a opservá sinkuenta partisipante den e estudio aki, di kua mitar a bishitá e Galeria Courtauld na London, mientras ku e otronan no a hasié. Desde 50, 25 a bishita galeria, 25 no. I esnan ku a eksperensiá e arte a mira nan nivelnan di hormon di strès, skucha bon, baha te ku 22% kompará ku solamente 8% den e grupo ku no a bai. Esunnan ku a bai e galeria tambe a mustra bahadanan notabel den inflamashon. Segun investigador prinsipal Dòkter Tony Woods, e resultadonan ta sugerí ku eksposishon na arte tin un impakto positivo riba tres diferente sistema di e kurpa, e sistema imunológiko, endokrino i outónomo, simultáneamente. Miéntras ku e tamaño chikito di e estudio ta nifiká ku mester di mas investigashon, e ta agregá peso na evidensia kresiente ku arte i kultura ta hunga un ròl importante den bienestar públiko. Un rapòrt di Frontier Economics, por ehèmpel, ta kalkulá ku e sektor kultural di Reino Uní ta kontribuí alrededor di ocho bion pounds na benefisionan di bienestar tur aña. Dus, pa konkluí, bishitá un galeria òf un museo ta enrikesé bo mente, kalma bo kurpa, sostené bo sistema inmunológiko i pone bo sinti mas saludabel en general. Asina mes nos a pasa e weekend aki na un museo. Asina bo por sinti e beneficio di esaki. Y quiero recordar bo ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion y link up cu Seitar. Y tambe ora pasa na Optica Bo Moderna, pa asina bo por test e bista o con esaki ta bayendo, of si bo mester cambia e bril, nan ta cla pa yuda bo pa asisti bo. Nan tin e servicio Vap Vap aki nan na Aruba. CMB tambe cu ta e main sponsor di Aruba Beach Tennis ta tambe presente pa e weekend aki cu si mi no ta equivoca ta e ultimo weekend e final. De CMB lo ta presente um, aportando y ta tambe pa um, asina sostene e tipo di actividadnan importante aki pa nos isla. Y tambe New India Assurance pa yuda bo cu tranquilidad den tur bo seguronan cu bo tin mester y Cuts and Curve pa yuda pa bo salud. Habri for di sinkor te ku diesor di anochi. Masha masha danki un bes mas pa ta ku nos akinan. Ku desi trai kontrol i producer Karina Weber. Nos ta mañan bek. Ami ta Jenny Dirks. Te mañan. Canal 90. 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bel! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.